sjećanjem lakom tugom novi. Veče slazi i miriše lipa, kroz sumrak se čuje kolska škripa, s puta idu kariša da nuje. Mi u susret otrčimo k njima, a kari nas srećne vrate kući i sivom mrđavom truckajući opredjenim šapću drumovima. Mili dani moji sni nestali, kao da ste svi ujutro neko na kare se kradom ukrcali i otišli od mene daleko. Zaluduho sad zvukove lovi, zaludoko daljinama pipa, davno više ne čuje se škripa, niti idu kariša da me vidi.